Allô, bonjour, peuple du chemin du ciel. Bonjour, bonjour, Papa Peggy. Bonjour, Maman Béné. Bonjour, le Dieu de Papa Florian. Papa Florian, je vous salue de tout mon cœur. Mon nom, c'est Micheline Michel du Canada. Alors, aujourd'hui, je décide de faire ce petit vidéo pour faire savoir au peuple chemin du ciel qu'il est au bon endroit. L'endroit l'essentiel, l'endroit le plus important, le chemin du ciel. Le Dieu de Papa Florian, il est le Dieu tout-puissant. Pourquoi je viens de faire ce petit vidéo? C'est parce que le mois d'octobre, tout le mois d'octobre, j'avais une inquiétude pour mon fils. Il y avait une toux qui refusait de passer. Alors j'avais appelé Papa Peggy, il m'avait dit de mettre le Sivodem dans de l'eau pendant que l'eau est en train de bouillir et puis qu'il respire la chaleur. Et j'avais fait ça vraiment, c'était bien. La toux commence à passer. J'ai passé tout le mois d'octobre à le faire. Vraiment, la toux était très forte, très inquiétante parce qu'il avait fait des examens. On a dit que c'était une toux chronique. Alors, on ne peut rien faire pour ça. On ne l'avait même pas donné de médicaments. Mais j'ai acheté du sirop sur les tablettes à la pharmacie, mais ça faisait rien. Mais vraiment, quand j'ai pris le Sivodem, j'ai mis dans de l'eau et puis il respirait pendant que ça bouillait. Ça faisait beaucoup grand mieux. Alors, lui, il peut pas venir pour parler, pour expliquer ce que ça fait pour lui. Parce que c'est un gars qui a un handicap intellectuel. Il est grand, mais il peut pas s'exprimer comme il faut. C'est pourquoi moi, je viens de parler pour lui, pour dire ce que le sang de Jésus, le Sivodem, la révélation divine et l'aspersion, j'ai tout fait pour lui. Mais ce qui est encore encourageant, il n'a jamais dit non. Il fait tout ce que je lui ai demandé de faire. Parce que je lui ai demandé, est-ce qu'il croit que le Dieu de Daddy Florian peut faire quelque chose pour lui? Parce que je l'ai fait regarder les témoignages. Il m'a dit oui. C'est ça qui m'encourageait encore à prendre tous ces éléments pour lui. Et Papa Peggy m'avait tout expliqué comment faire. Je les ai toutes fait. J'avais un voyage à faire au mois de novembre. J'avais même peur de partir avec lui à cause de ce tout-là. Et vous le savez qu'avec le coronavirus, dès qu'on tousse dehors, tout le monde a peur. Mais une chance, j'avais tous les éléments, tout ce que Papa Peggy m'avait demandé de faire, je les ai toutes fait. Et puis vraiment, le mois de novembre, je faisais le voyage avec lui. Il a bien dormi là-bas, mais moi, toute la nuit, j'étais en train de surveiller. Mais il a bien dormi, il n'avait pas toussé. Mais au retour, ici, je vois encore la toux recommence un peu. Alors, je refais les mêmes choses. Mais pour le mois de décembre, le 2 décembre, c'était son anniversaire. J'ai dit, Dieu de Papa Florian, aujourd'hui, Vladimir veut développer, déclarer que cette journée, c'est sa journée de guérison, sa journée de paix. Il veut déballer son cadeau de santé, santé spirituelle, corporelle, physique, à tous égards. J'avais déclaré ça pour lui et puis je lui ai donné un lait. Mais tous les samedis, je donne un lait. Il prend toujours un lait, chaque samedi. Chaque samedi, toujours un lait. Le lait prophétique, là, c'est quelque chose de très efficace. Il ne faut pas abandonner. Il ne faut pas peur, pas d'inquiétude, parce que les éléments ont toute leur efficacité. Alors, aujourd'hui, je ne veux pas être trop long. Je voulais dire merci au Dieu de Daddy Florian. Il est fidèle, il est grand, il est le Tout-Puissant.
Oh, c'est le docteur spirituel. C'est notre docteur spirituel. Peuple chemin du ciel. Nous avons notre hôpital, le chemin du ciel. Le grand docteur par excellence, le Dieu de la vie Florian. N'ayez pas peur. Vous êtes tous au bon endroit. Et moi, j'ai dit encore merci à Papa Peggy, parce qu'à chaque fois que j'ai appelé, il me répond toujours tout de suite. Alors, merci. Continue. Peuple chemin du ciel, n'abandonne pas. Alors, on doit prier pour notre papa, Florian, pour que Dieu puisse lui donner encore plus onction, puissance, feu, puissance, feu. Oh, on peut dire, vive la guérison au chemin du ciel. Vive la santé par la puissance du Dieu de Papa Florian. Alléluia, alléluia. Puissance, feu, feu, feu. Mimi, ferme. Dieu fidèle. Il est le Dieu fidèle, le Dieu par excellence. Le Dieu qui guérit, le Dieu chap-chap. Le Dieu, tout ce qui est impossible à l'homme est possible à lui. Notre Père, notre Dieu fidèle, le Dieu de Daddy Florian. Que le nom de notre Seigneur Jésus-Christ soit béni. Que le nom du Dieu de Papa Florian soit glorifié partout dans le monde entier. On sait qu'il va faire des choses merveilleuses. Il y a des choses merveilleuses qu'il va faire. On ne va pas arriver à comprendre. Mais c'est le Dieu vivant qui va le faire. Le Tout-Puissant, le Dieu chap-chap, le Dieu d'Israël, le Dieu d'Abraham, non, qui est incarné en Papa Florian. Le Dieu chap-chap là, le ressuscité, il est là avec nous. Peuple chemin du ciel, oh, soyez fidèles. Aimez-vous les uns les autres, dans le respect, dans l'amour, dans la paix, et chacun de nous va trouver ce que nous avons besoin, ce que notre papa, notre Père spirituel, le Dieu Tout-Puissant a pour chacun de nous. Que Dieu vous bénisse tous, que Dieu vous garde, et j'espère que la prochaine fois, je serai un petit peu plus long. Aujourd'hui, j'ai expliqué pour Vladimir. Vladimir a dit merci à Dieu. Il est content. La toux a beaucoup diminué. Maintenant, il se porte mieux au nom du Dieu de Papa Florian. Que le Dieu de Papa Florian soit béni. Amen, amen. Puissance, feu.